เฮ้ยอิดพี่มีสงสัยว่ะครับว่าพี่อ่ะใบเหล็กเนี่ยมันมีหลายแบบนะแต่มีแต่คนบอกให้พี่ตีใบเบรดถ้าพี่ตีคาวิตี้ได้ไหมพี่ใช้ใบเบรดอยู่ใช่ไหมใช่พี่ใช้ใบเบรดอยู่ผมใช้ไม่ใช่ใบเบรดเนี่ยผมมีใช้อีกลักษณะหนึ่งครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไหนบอกแต่มีคนบอกพี่มาว่าใช้ใบเบรดอ้าวเป็นโปรเราก็ต้องใช้ใบเบรดโอ้คุณตีแม่นยำคุณซ้อมบ่อยแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเอางี้เอาง่ายๆก่อนเอาผมไปลองสลับกันผมก็ไม่ค่อยตีใบเบรดเหมือนกันเดี๋ยวผมลองของพี่ก่อนแป๊บนึงนะเพราะว่าหลายๆคนนี่ก็มาบอกโปรหูเป็นโปรต้องใช้ใบเบรดใช่ไหมหูบางเจี๊ยบเป็นนะพี่ใบเบรดเนี่ยใช่โอ้อันนี้หนานะเป็นไงบ้างตีง่ายเนอะโอ้โหเหล็กพี่นี่ตีไม่โดนนี่มันหลุดเยอะเหมือนกันนะใช่นิดนึงโอ้โหตีง่ายกว่าไหมพี่โอ้โหง่ายเลยเอางี้ไหมเหมือนแค่สวิงผมว่าในเรื่องของดีไซน์ของเหล็กเนี่ยมันก็มีหลายแบบใช่ถูกไหมผมกับของพี่จริงๆก็ต่างกันโอ้ต่างกันเยอะนี่หนากว่านี่บางกว่าแต่จริงๆแล้วอันไหนที่เหมาะกับนักกอล์ฟแต่ละคนผมว่าวันนี้เราไปตามหาความรู้กันไปตามล่ากันดีกว่าเพราะพี่สงสัยมากเลยได้ไหมบางคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นโปรตีใบเบสจริงๆเราอาจจะตีกาวิตี้ก็ได้ใช่ไหมเพราะผมก็เป็นโปรเหมือนกันนะถูกต้องสิผมใช้ใบนี่นะมีกาวิตี้มัสเซิลแบ็กนะไปถามหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตไปถามว่าแบบไหนมันทำมาเพื่ออะไรแล้วอันไหนที่เหมาะกับใครดีมากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รู้ด้วยดีเหมือนกันดีมากงั้นผมไปก่อนโอเคงั้นพี่ขอซ้อมต่อซ้อมก่อนเดี๋ยวตามไปนะพี่โอเคเดี๋ยวพี่ตามไปแม่โปรเอ็มนี่ขี้สงสัยจริงๆครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเพื่อหาคำตอบที่เราข้องใจกันวันนี้ผมเดินทางมาที่ Bangkok Golf Center ที่ตึก RSU สุขุมวิท 31 ที่นี่เขามี Club Fitter Specialist ที่จะมาไขคำตอบให้กับเรากันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามผมเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมครับผมได้เดินทางมาที่ Bangkok Golf Center ที่สุขุมวิท 31 นี้นะครับมาหาคำตอบที่สงสัยกับโปรเอ็มครับว่าเหล็กดีไซน์ที่แตกต่างกันจะเป็นใบเบสใบหนาเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้กับเราครับคุณนิกโกเมสครับ Hey Nick, how are you? Doing good. How are you? Good. Good. Thank you for giving us the time today. Yeah, no problem. It's my pleasure. I want to ask you about the iron head design. Yeah. So first of all, what type of iron design in the market right now do they have? They do have a few head designs in the market right now. Yep. The main ones are a muscle back, which is known as a blade, and they have a muscle cavity, which is basically between a muscle back and a cavity back, more for shot shaping, a little more improvement than the muscle back, and then the cavity iron, which is a lot of perimeter weighting behind the actual head and a lot more forgiveness. So Nick, here we have pretty much all kind of the iron head design in Bangkok Golf Center. Yep. We have an example here. Could you show us? Could you explain it? What type of the head design that you're talking about? Yeah, absolutely. So the forged iron that I was talking about, muscle back. Okay. Have an example here. 14. This particular iron head is a forged. Okay. It is a forged make, so it's a softer metal. Okay. It's basically from a solid brick of metal. They pound it down to form an iron, as opposed to a cavity back where it's actually poured into a mold. That's why it's a cast iron. Oh, okay. So the differences between the two, when you hit one of these, the feeling is a lot softer because it's a softer metal. Okay. But the miss hits is where you're going to see the difference and feel the difference. So it's going to feel almost like a piece of plywood when you miss hit it, and you're definitely going to lose probably 15-20% if you miss hit it. If you miss hit it, yeah. Okay. So the sweet spot of this iron head is about the size of a dime. Okay. Right in the center, a little lower, little on the bottom groove. So that's why a lot of tour players, when they play this particular head, they use it for the shot shape ability, and that's what you gain from a forged iron head, is the maneuverability of a shot. I mean, tour players are either want to shape around a tree or they want to
play the ball into a tucked pin. They want the maneuverability. Well, as opposed to a cavity back iron, you're not really going to get it. Okay. But as you said, the sweet spot is just like a dime, or it's a 10 cent, like a, if in Thai is like a 1 baht. Yeah, 1 baht. I mean, it's literally the size of 1 baht right in the center of the face. So I mean, if you can't consistently hit that sweet spot, to be honest, you shouldn't be playing this iron. And even a lot of tour players, you still, I mean, an argument can be made where even they should not play this, but they're good ball strikers. They can get away with it. And if you look at most tour players, I mean, there's a wear spot of that dime in the center. So you know, obviously, So I asked you because my host partner, using the blade iron right now. And I don't know, is it better for him to using the gravity back or something like that? So we move on. Yeah. What else? So the next iron is cavity back, or known as a player improvement iron. Got an AP2 here. Really good example. Now this particular iron does have the best of both worlds. It's not a traditional full cavity back iron. There's not as much primer weighting around. It's not as big. It's a little thinner top line. A lot of guys like that thin top line because of the blade, and so it kind of feeds that look of it. And but this particular iron is a forged. That's why it's kind of the best of both worlds. A lot more meat behind the iron, so you actually get more forgiveness. It is a forged make, so it's a softer metal, so you get that soft feel. And because when you get to a smaller heads, the maneuverability becomes a lot easier. So you're able to shot shape the ball. So that's where we get into offset, 0 offset, 2 degrees offset. Offset is to help square the club face. Well, when you have a lot of offset, it's tough to shot shape the ball. When you have 0 offset, you can move it like a swinging door. You can move a lot easier. So I mean, this is a particular iron player improvement. So when guys are anywhere from 5 to a 10 handicap that want to try and improve their game, need to work that ball shot shape, but keep the forgiveness still in the bag, then it's good iron to go to, or good iron make to go to. If the audience watching the show right now, how do they know that what type of iron head design is fit to them, or it depends on what kind of ball fly or what they want to play? What they want to play? Well, honestly, the best way to find out is to get fitted. I mean, to go to a specialist, to go to a professional, they can see the swing and see what their skill level is and test different irons to see what actually fits them best. But if we were to say just kind of on a whim, go in the store and what kind of irons do I like? I would say you got to look at what you're going for. Okay. Do you want a higher ball flight? Do you want more distance? Do you want maneuverability, shot shape ability? Do you want a lower ball flight? All that you have to kind of make a checklist for and look at what iron do you want to have. So going down the list, if you want forgiveness and you want consistency, then you would want a little fatter iron, like the AP1 or like the Cobra Bio, the SLDR iron, the Callaway Apex. So those types of irons have a little more primer weighting, a lot easier to hit, more forgiveness. Sweet spot's going to be bigger. If you want shot shape ability with a little more, with the good forgiveness, you want to go an iron like the AP2 or the Callaway Apex Tour or the X Hot or X2 Hot Tour. Right? So those are the pro model. So those types of irons are going to give you that little shot shape ability while giving you the forgiveness. Now, if you just want to look cool in front of your friends and try and pretend you're on tour, you can play a blade and hit one of those, but everything dramatically drops down. Your forgiveness drops down, the shot shape ability will increase, but the consistency won't be there. It'll be a lower ball flight, and stuff like that. It's gonna affect your game. Except you're Tiger Woods on. Yeah, well, if you're Tiger Woods, you can give him an iron. I'm sure he'll score well with it. All right, so now we know all the type of club head design. I mean the iron head design. So next section, we will have my partner back
and let them hit the couple different kind of iron head design. And we also have the guests from the Facebook fan page. Okay. I want them to hit all the iron head design and compare which one is good for them, because I think he's a pro, but he using the blade iron right now. Okay. But it might be better if he use the gravity back. I don't know. So next section, could you be a fitter for me? Testing, yeah, absolutely. I'd love to. Okay, thank you. So Alright. ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าในรูปแบบการดีไซน์ของไม้กอล์ฟในของเหล็กกอล์ฟเนี่ยก็จะมีแบบเป็นทั้งไบเบรดที่เขาเรียกว่า muscle back แล้วก็มีทั้ง gravity back ซึ่ง2อันนี้ก็จะให้บอลไฟล์แตกต่างกันนะครับอย่างถ้าจะเป็นพวกไบเบรดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่แบบจะเชฟบอลได้ง่ายหน่อยแต่ว่าข้อผิดพลาดสูงมากอย่างจุดสวิตช์สปอตเนี่ยมันจะเล็กแค่ประมาณเหรียญบาทเท่านั้นเองเพราะถ้าพลาดเนี่ยก็จะเสียทั้งระยะทิศทางเสียหมดเลยแต่ถ้าจะเป็นพวกแบบ AP2 อะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถถ้าพลาดไปแล้วก็จะให้ forgiveness หรือว่าให้ความก็จะเสียผิดพลาดน้อยกว่าเพราะฉะนั้นช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันครับเรามีทั้งแขกรับเชิญจากทาง Facebook แล้วก็ ProM ให้มาลองคิดให้มาลองตีดูว่าตีไม้แตกต่างกันเนี่ยแล้วผลงานเป็นไงบ้างครับ Bangkok Golf Center Premium Indoor Golf Driving Range ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสุขุมวิท 31 ตึก RSU ชั้น 5 โทร 02 259 6086